Mejuah-juah nande bapa turang ras senina, turin-turin si sekali enda emekapken sada turin-turin si erjudul I Juma-juma i Padang Sambo. Turin-turin enda pe nuriken bapa i tengah-tengah jabu lawes erjuang melawan penjajahen Belanda ras gugur i medan perang. I juma-juma i Padang Sambo, lit me sada jabu si enggo ndekah itadingken ndeharana. Paksa kin Belanda reh ku kuta enda. E maka kerina anak kuta enda pe kiam ku kerangen guna menyelamatkan diri. Tapi paksa pengungsian enda nterem kalak terkena tembak. Salah sada e me nande si Pagit. Paksa si e, bapa Pagit sangana erjuang i medan perang. E maka anak kuta enda ngungsi ku juma-juma i Padang Sambo. Ras i je me jabu enda tading, janah ibahan me sapo-sapo ingan tading jabu enda. Tiap keraben, agi si Pagit pe lalap denge-denge dingen ternande-nande. E maka picet me ukur bapa si Pagit. Perbahan anak si tadingken kemerahen pe paksa kitik denga. Janahna rukur itatapna me anak-anakna. Ndigan nge ndia banci kami nggeluh alu kebebasen. Bage me i bas pusuhna. Si la erlati-lati, engkawali rakyat si la erpilih. Paksa si e, Belanda pe rusur ndarami anak kuta si dilaki guna isuruh dahin i bas perkebunen tembakau Belanda. Kerina taneh ulayat kuta enggo keri ibuka jadi perkebunen tembakau Belanda. Tangis kal turang singu. Paksa si e, bapa si Pagit tergabung i bas organisasi PETA. PETA enda emekapken sada organisasi perjuangen melawan penjajahen Belanda, ntah kin kepanjangen i bas pembela tanah air. Jadi, bapa si Pagit enda emekapken komandan i tentara PETA. E maka, rusur me jabu enda erpindah-pindah guna ngikuti tugas si biak bapa i tengah-tengah jabu. I bas sada wari, reh me perintah i bas atasen si nikirimken surat arah anggota nari. Isina emekapken guna merebut mulihi taneh ulayat si enggo irebut paksa i bas Belanda nari. E maka, Erbage-bage me ukur bapa si Pagit. Perbahan kemerahen i tengah-tengah jabu lanai rumah, ras adi berkat ku medan perang, tading me anak-anak si kitik denga i juma. Terlebih, adi lanai mulih bapa si Pagit, enggom anak melumang anak-anakku e. Tapi nginget-nginget perbahanen Belanda lanai bo banci termaafken, kerina rumah-rumah itutung keri, ras taneh ulayat pe irampas paksa guna perkebunen tembakau. E maka erpagi-pagi lampas, berkat me bapa tengah-tengah jabu ku medan perang. Erbelas me ia nandangi anakna Pagit, paksa Agit Pagit medem denga. Oh anakku, ula teriluh ari, ras ula kam terpaba bapa anakku. Mulih nge aku pepagi, mulih kenca kita merdeka anakku. Ras kubaba me pepagi berita si mehuli nandangi kam anakku, beru Indonesia. Seh paksa si e, berkat me bapa Pagit nadingken juma Padang Sambo. Seh kenca bena wari, tertima-tima me si Pagit ras agina i juma, i juma Padang Sambo. Seh me tande wari ku warina, bapa Pagit la mulih-mulih, ras reh berita bapa Pagit pe gugur i medan pertempuran. E maka melumang me anak enda duana. Mejuah-juah gelah bapanta agi. Mulih. Turin-turin enda ngatakenca, rasa nasionalisme rakyat Karo seh kal belinna. Pejuang-pejuang Karo si terkenal gigih melawan Belanda, ras turin-turin enda pe mencerminken suku Karo suku pejuang. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. I tengah juma, ribudu dana pe gemuran. Wari si ben pe bage, enggo ndabuh ku gelapna i juma-juma i Padang Sambo. Doa-doaku didokmu turang la megogo. E karaben i Padang Sambo. Ula kal tangis turang. Ula kena metuli, mbeleng agia. Ras ula kam terbapa-bapa, anakku. Mulih nge aku pepagi. Mulih ngenca kita merdeka, anakku. Ras kubaba nge pepagi berita si mehuli. Nandangi kam, anakku, beru Indonesia.